Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lero abale ndi alongo ndi Lachitatu pa 24 January chaka cha 2024. Ndi Lachitatu la Mulungu wa chitatuso pa chaka. Ndipo lero mayi wathu Ecclesia amatipatsa nkhoswe yoti tisinkhe-sinkhe. Francis de Sales. Iyeyo anali wa nsembe komanso anakhalapo episkopi wa ku Geneva. Anapatsidwa ulemu mu mpingo pokhala dokotala wa mpingo, the doctor of the church. Anabadwa mchaka cha 1567. Iyeyu pa ubatizo wake tsiku lake lachiwiri atabadwa masiku awiri anapatsidwa dzina loti Bonaventure. Bambo wake adafuna iyeyo adzakhale kansala komanso phungu, koma iyeyo adakana mwakachetechete komanso mwaulemu pofuna kutsatira mtima wake kuti adzatumikire Mulungu ngati wansembe. Anali ndi mphatso yakuyankhula bwino kwambiri. He was an eloquent speaker. Anatembenuza ampatuko ambiri makamaka aja otsatira Calvinism kuti abwererenso ku chikatolika. Pamene nthawi imeneyo anthu ambiri anali kutuluka mu mpingo chifukwa cha zimene zinkachitika ku Europe pa nthawi imeneyoyo. Anatembenuza anthu ambiri pogwiritsa ntchito buku la mapemphero, Divine Office, the Breviary, komanso Baibulo ndi katekisimu. Zida zimene tili nazo pakati pathu nzokwanira kutembenuza mitima yathu komanso ndi mitima ya anzathu omwe. Iyeyu ndi nkhoswe ya onse ofalitsa mawu mu mpingo. Ndi nkhoswe ya atolankhani onse achikatolika, nyumba zonse zofalitsa mawu mu mpingo. Ndipo tsiku la lero apapa amatulutsa mutu umene tisinkhe-sinkhe ku nkhani ya kuzofalitsa mawu mu mpingo. Uthenga umene udzawerengedwe pa World Communication Sunday umatuluka tsiku la lero chifukwa ndi tsiku limene ndi la nkhoswe ya anthu ofalitsa mawu mu mpingo. Timpemphe Francis Oyera, makamaka Francis de Sales Oyera, kuti atipempherere. Poyamba kuti tikhale anthu ozindikira choona, makamaka makono pamene njira zofalitsira mauthenga ndi zambiri. Anthu ambiri amatha kupotoza choona nkuchiphika kuti chizimveka fungo limene iwo afuna chimvekere. Tikhala anthu ochenjera pa mauthenga amene amabwera pa ma social media, ngakhale nyumba zikuluzikulu za mayina awo zofalitsa mauthenga amene amakhala ndi propaganda ndi zolinga zawo zosemphana ndi mthenga wabwino. Inu Francis Oyera mutipempherere. Tsiku la lero tikupitirizanso kusinkha-sinkha nkhani ya David amene tiyimve mmawu athu oyamba amene akuchokera m'buku lachiwiri la Samueli mutu wa 7 ndime ya 4 kulekeza 17 kuti Mulungu anamkanira kuti asammangire nyumba. David amafuna amange nyumba ya Ambuye, koma Mulungu anamuwuza Nathani kuti iyeyo sandimangira nyumba. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Matthews Harry Mbayeni kuchokera ku St. Magdalena Parish mu Archdiocese ya Cape Town mdziko la South Africa. Salimo yathu ya tsiku la lero ndi Salimo namba 89. Ndidzamkonda nthawi zonse ndi chikondi changa chosasinthika. Mulungu akatikonda ndipo ife tikamachita chifuniro chake, Ambuye sapanga withdraw his love regardless munyengo zimene tikudutsamo. N'chifukwa chake muthenga wabwino timva za fanizo la ofesa mbewu kumalo osiyanasiyana. Tiyeninso tisinkhe-sinkhe limodzi. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Samuel. Ndipo kunali usiku omwewo mawu a Yehova anafika kwa Natani kuti, "Kauze mtumiki wanga Davide
kuti atero Yehova, kodi iwe udzandimangira nyumba yakuti ndikhalemo ine? Pakuti sindinakhale m'nyumba kuyambira tsiku lija ndinatulutsa ana a Israeli ku Igupto kufikira lero lomwe, koma ndinayenda m'chihema ndi m'nyumba wamba. M'malo monse ndinayendamo limodzi ndi ana onse a Israeli. Kodi ndinanena ndi fuko limodzi la Israeli limene ndinalamulira kudyetsa anthu anga Aisraeli kuti munalekeranji kundimangira nyumba ya mkungudza? Chifukwa chake tsono udzatero kwa mtumiki wanga Davide, atero Yehova wamakamu, ndinakuchotsa kubutsako kumene unali kutsata nkhosa kuti udzakhale mfumu ya anthu anga, ndiwo Israeli. Ndipo ndinali nawe kulikonse unamukako, ndikuwononga adani ako onse pamaso pako. Ndipo ndidzamveketsa dzina lako monga dzina la akulu ali pa dziko lapansi. Ndipo ndidzayikira anthu anga Aisraeli malo, ndikuwaoka kuti akhale m'malo awo a iwo okha, osasunthikanso. Ndipo anthu amphulupulu sadzawavutanso monga poyamba paja, monga kuyambira tsiku lija ndinalamulira oweruza kuyang'anira anthu anga Aisraeli. Ndipo ndidzakupulumutsa kwa adani ako onse. Yehova akuwuzanso kuti Yehova adzakumangira banja. Pamene masiku ako akadzakwaniritsidwa ndipo iwe udzagona ndi makolo ako, Ine ndidzaukitsa mbewu yako pambuyo pako, imene idzatuluka m'matumbo mwako, ndipo ndidzakhazikitsa ufumu wake. Iye adzamangira dzina langa nyumba, ndipo ndidzakhazikitsa chimpando cha ufumu wake ku nthawi zonse. Ndidzakhala tate wake, iye nadzakhala mwana wanga. Akachita choyipa ndidzamulanga ndi ndodo ya anthu, ndi mikwapulo ya ana a anthu. Koma chifundo changa sichidzachokera iye, monga ndinachotsera Saulo, amene ndinamchotsa pamaso pako. Ndipo nyumba yako ndi ufumu wako zidzakhazikikadi ku nthawi zonse pamaso pako. Mpando wachifumu wako udzakhazikika ku nthawi zonse. Monga mawu onse awa ndi monga mwa masomphenya onse awa, momwemo Natani analankhula ndi Davide. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 4 ndi 1 kulekeza 20. Pa nthawi yomweyo Yesu adayambanso kuphunzitsa pambali pa nyanja ya Galileya. Anthu ochuluka adasonkhana kumeneko, kotero kuti iye adayenera kulowa mchombo nakhala pansi m'menemo pa nyanjapo. Anthu onse adakhala pansi pa mtunda mphepete mwa nyanjayo, ndipo Yesu adayamba kuwaphunzitsa zambiri m'mafanizo. Powaphunzitsa adati, mvetsetsani. Munthu wina adapita kukafesa mbewu. Akufesa choncho mbewu zina zidagwera m'njira, ndipo mbalame zidabwera nkuzitolatola. Mbewu zina zidagwera pa nthaka ya miyala, pamene panalibe dothi lambiri. Zidamera msanga, chifukwa nthakayo idali yosazama. Koma pamene dzuwa lidakwera zidapserera kenaka nkuuma, chifukwa zinali zosayika mizu. Mbewu zina zidagwera pa zitsamba za minga. Zitsambazo pokula zidalanda chakudya cha mbewu zija,
kotero kuti mbewuzo sizidabereke nkose. Mbewu zina zidagwera pa nthaka yabwino, zidamera bwino nkukula, ndipo zidabereka. Ngala zina zinali ndi njere 30, zina 60, zina 10. Tsono Yesu adati, yemwe ali ndi makutu akumva amve. Pamene Yesu anali payekha, ophunzira 12 aja pamodzi ndi enanso amene ankakhala naye adadzamfunsa za mafanizo. Iye adawayankha kuti, inuyo Mulungu adakululirani zobisika zokhudza ufumu wake. Koma enawa amene ali kunja, zonse amangozimvera m'mafanizo chabe. Kuti choncho monga mawu a Mulungu aja amanena kuti kuyang'ana ayang'ane ndithu, koma asapenye kanthu, ndipo kumva amve ndithu, koma asamvetse kanthu, kuti angatembenuke mtima ndipo Mulungu angawakhululukire. Pambuyo pake Yesu adawafunsa kuti, monga simukumvetsadi fanizo limeneli, nanga mungamvetse bwanji fanizo lina lililonse? Omfesa mbewu uja ndi amene amafesa mawu a Mulungu. Mbewu zogwera njira zija zikutanthauza anthu amene amamva mawu a Mulungu, koma nthawi yomweyo Satana amabwera nkuchotsa mawu aja amene adafesedwa mu mtima mwawo. Mbewu zofesedwa pa nthaka ya miyala zija zikutanthauza anthu amene amamva mawu a Mulungu, nthawi yomweyo nkuwalandira ndi chimwemwe. Tsono popeza kuti mawuwo sadazike mizi yozama, anthu amangolimbika kanthawi pang'ono chabe, mwakuti pakangofika mavuto kapena masautso chifukwa cha mawu aja, nthawi yomweyo anthu amabwerera m'mbuyo. Mbewu zofesedwa pa zitsamba za minga zija zikutanthauza anthu amene amamva mawu a Mulungu, koma kutanganidwa ndi zapansi pano ndi kukondetsetsa chuma ndi kukhumba zinthu zambiri kumalowapo nkufoketsa mawu aja, motero sabereka zipatso. Koma mbewu zofesedwa pa nthaka yabwino zija zikutanthauza anthu amene amamva mawu a Mulungu nawalandira. Anthu otere amabereka zipatso, mwina 30, mwina 50, mwina 10. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero tawerenga mthenga wautali kwambiri, ndipo mukuchitika zinthu ziwiri. Ambuye Yesu akupereka fanizo, Ambuye Yesu akutanthauzira okha. Ndiye salero we are privileged because Jesus wagawa kale mthenga wabwino. Palibenso chifukwa choti titokoseremo tilakwitsa. Mwina phunziro limodzi mu uthenga wabwino. Tikumbukire kuti akufika ku nyanja adachita kumpatsa boti kuti iye alalikiremo, aphunzitsiremo zimene watiphunzitsa tsiku la lero. The question is, mwampatsa kale boti lanu mchaka cha 2024 Ambuye Yesu kuti aligwiritse ntchito? Some of us, we are refusing blessings to others. We are clinging to the boat of which Jesus could have used to preach to others. Muli ndi boti lotani? Ndili ndi boti lotani? Pamene Ambuye Yesu akupereka maphunzitso, nchifukwa choti ena anapereka chuma chawo, ena anapereka katundu wawo, ena anapereka boti yawo. Mpatseni mawu anu Mulungu, mpatseni nthawi yanu Mulungu, mpatseni chuma chanu Mulungu, mpatseni nzeru zanu Mulungu, mpatseni uphungu wanu Mulungu, mpatseni china chilichonse kuti achiyuze kwachigwiritse ntchito anthu ena apindule, alandire mawu ake, alandire madalitso ake. Nchifukwa chake ife tatiyeni tikambirane pang'ono za mawu oyamba tsiku la lero. Mukumbukire lolemba timanena kuti Aisraeli afika ku Hebroni, mitundu yonse imene idankana David afika, ndipo akuguduka nkumamuuza kuti inu ndinu wamtundu wathu. David walandira, ufumu wayambika pamene paja. Tsiku lachiwiri timaona dzulo kuti David anavina, anadzipereka mwakuthula pa bokosi la chipangano. Tsiku la lero tikumana ndi David wina ataona mmene akupambanira. Tisaganize kuti izi zimangochitika monga tikulalikira kuti dzulo linali pakuti ayi, ndi nthawi yayitali imene yapita. So David wakhazikika, David akulamulira, David akupambana, David akugonjetsa. Wachita nkhondo zosiyanasiyana, wachita machimo osiyanasiyana, wachita zabwino zosiyanasiyana. Kenaka
wafika pa mlingo onena kuti watayang'ana nyumba yake, akayang'ana pamene akukhala ndi nyumba yopemphereramo Ambuye, akuona kuti something is not good, something is amiss, I must do something, ndiye ndimmangire Ambuye chauta. Tiziti tikaona kuti china chake sichili bwino, tiyeni tizichitapo kanthu. Koma nkhani simeneyo, nkhani ndi pamene akupanga propose that idea, mneneri Nathani akuuzidwa ndi Ambuye chauta kuti inde nyumba imangidwa, inde nyumba ikufunika, tithokoze kuti waona mavuto, komatu samanga ndiyeyo ayi, adzamange ndi mwana wake Solomon, not himself, not David himself. Anthu amafunsa kuti nchifukwa chani Ambuye chauta adapanga reject that proposal kuti David asamange nyumba. Two things zimene akatswira Bible amanena. Mwazina, chambirira, David had blood in his hands. Wamenya nkhondo zosiyana-siyana, nkhondo zina zoti sizinali sanctioned by God, wachita machimo osiyana-siyana. Chifukwa Mulungu akunena kuti inde ndiwe mtumiki wanga, inde walapa, koma izi zokha sundichitirayi. Tiziyang'ana mbuyo mwa moyo wathu tisanamtumikire Mulungu. Tiziyang'ana mbuyo mwa moyo wathu, tiziyang'ana mbiri ya moyo wathu, mbiri ya machimo wathu, nkudziyeretsa tisanabwere pamaso pa Mulungu. Kutheka David analasa nadziyeretse mmene amafuna achite chokondera Mulungu. Ino ndine tisanachite china chilichonse on behalf of God, tizikhala tadziyeretsa kaye. Chachiwiri ena amatero kuti Mulungu safuna kumulamulira, amachita zonse mwa dongosolo lake, amachita zonse mwa nthawi yake. Nkutheka madalitso amene ndikunjoya ine lero ndi madalitso amakolo anga. Tisamlamule Mulungu. Kodi potero tikunena kuti tisamapemphe ayi. Don't tell the Lord what must be done. Ask yes, but realize that no is also an answer. Tizimpempha Mulungu koma tidziwe kuti pali mayankho osiyana-siyana. Mulungu nthawi zina amatiyankha pompo kuti yes. Mulungu nthawi zina amayankha pompo kuti no. Mulungu nthawi zina sayankha pompo koma amakhala wayankha kuti ndidzakupatsa mu nthawi yanga. David amafuna kummangira Ambuye kachisi, koma Ambuye ananena kuti kumanga kachisi adzamangidwa, but not you. No is also an answer. Tachuluka makono chifukwa cha m'bado wathu umene ukukhala mu instant things. Ndalama za pompo, kugula zinthu mwa pompo, zakudya za pompo. Everything is becoming instant. Ndeti kufunanso kunkhani ya chipembedzo, kunkhani ya chikhulupiriro, Ambuye aziyankha pompo. Ayi. Two things. No is also an answer, just as yes is an answer. But God can delay our answers for good reasons. Tisamlamule Mulungu, tipemphe, koma tiyembekeze china chilichonse. Kenaka tikuphunzira kuti the Lord only tolerates zochimwa zimene timapanga, chifukwa amafuna adzatulutsemo zabwino zimene iye akuziona kutsogoloko. Akanakhala kuti David wachimwa pompo, nkumulanga nkumupheratu pompo, mwina bwezi sitikukamba kuti David anali bambo ake a Solomon. Koma Mulungu nthawi zina chichewa chake chimavutirapo, amakhala ngati kulolerako kufoka kwathu, chifukwa amadziwa kuti kumapeto kwake adzatulutsako zabwino. Nthawi zina zinthu zina zikamachitika zotsamwitsa, zinthu zina zikamachitika zokhumudwitsa, zinthu zina zikamachitika zogwetsa mphwayi, osatayiratu mtima. He is a God amene amasintha zinthu zoyipa kukhala zabwino. Phunziro lalikulu limene ndikuliona ineyo likundikhudza ndi mawu athu oyamba, ndonena kuti in life you can't matter all the time. David akaona kumene akuchokera, akupambana, azimayi amuimbira m'manja, dzina lake likutamandidwa, zinthu zikuyenda, anthu abwera tsopano mitundu yonse ija avomereza kuti mfumu yathu ndinu. Dzulo timakamba zonena kuti David ameneyu wafikapo tsopano akuvina pamaso pa Mulungu. Chilichonse he was under control. So he thought everything he can say and do is doable, is permissible. Lero Ambuye akunena kuti no, iwe sundimangira church. Akutipatsa phunziro nena kuti I can't count all the time, I can't matter all the time. Tilipo anthu ena timafuna pa chilichonse chimene tanena aliyense amvere, aliyense atombere m'manja, aliyense asatitsutse. Ayi, ndiwe kwa master ufuna nyimbo iliyonse imene wanena kwayamvere. Nthawi zina anthu amatha kunena kuti nyimbo tayimba mwambiri, nyimbo isiya bwino tiyimbe kwezi. Ena amanyanyala, andikanena nyimbo yanga sindimbako, kumangogwereza mawu pakwaya paja. Ndine bambo mfumu pa parish, ndapanga propose ma projects osiyana-siyana. Akhristu nkunena kuti bambo ndi mmene zinthu zilili,
pakali pano izi zitisapange kaye. No, I'm the parish priest here. Tiphunzire, we can't matter all the times. Rejection sizimatanthauza kuti tatayidwa tanyanyalidwa ayi. Mulungu mmene anena kuti David sumanga ndiwe sananene kuti iweyo ndakutaya ayi. Kuli zinthu zina zimene zimachitika osati mmene ife tikufunira, osataya mtima, osakhumudwa. You can't matter all the time. Kuti basi anthu amvere ine, ndino abambo apakhomo, ana, akazi ano, chilichonse dictating ayi. David akutiphunzitsa chimenecho. There are times I'll be praised. There are times I'll receive compliments. There are times anthu adzakamba zabwino za ine. There are times zimene zinthu zidzandiyendere. Koma I can't matter all the time. Pali nthawi ina sindidzawerengedwa. Pali nthawi zina zanga zabwino sizidzakambidwa. Even nitakhala kuti ndayika ma efforts ndathera nsembe zotani, anthu sadzaona zabwino zimene ndapanga. Koma sizotanthauza kuti Mulungu anditaya. Sizotanthauza kuti Mulungu andiyiwala. Sizotanthauza kuti Mulungu andikana. Mulungu angofuna kukwaniritsa purpose yake mwa njira ina. Afuna kukwaniritsa purpose yake mwa Solomon. Kenaka kutiphunzitsa kuti accept your role and bow out with grace. David atachita kumbali yake, Mulungu adaona kuti idzakwana nthawi Solomon nayenso adzapangako mbali yake. He is a faithful God. Ndi Mulungu amene amakumbuka lonjezo lake. Sataya anthu ake. Ananena kuti inde ukufuna ndimangire adzamange ndi mwana wako. Tikampempha lero Mulungu, nkuona ngati sitinalandire. Don't think kuti Mulungu wayiwala. Monga ndanena poyamba, ena mwina ndifa nsembe. Koma vocation imeneyo adapempha ndi makolo athu kwina kwake idawakanika. Mulungu adadzakwaniritsa lonjezo lake mwa ife. Ena ndino asisteri, mwina amayi anu ndamene ankafuna kukhala asisteri, Mulungu akukwaniritsa lonjezo lake mwa inu. Ena ndithu pano muli pachuma, ndidakambanso mulaliki wina. Mwina mukudyerera zipatso za abambo anu amayi anu amene adavutika, kwachotsa ntchito mwachipongwe, kwathamangitsa mwachipongwe, zaka nkupita ndalama osapatsa. Ena akamadzangobwera kuti awawa makolo awo anali victimized, thumba la ndalama ndili. Inu lero mulipofewa chifukwa cha Mulungu adaona kuti zimene akadadyerera agogo awo ambuye anu mukudyerera lero ndinu. Let us work for future generations, accept where we are, but working to improve the lives of others. Mulungu amakwaniritsa lonjezo lake mwa njira zosiyana-siyana. Ambuye lero tithandizeni poyamba kuzindikira kuti si nthawi zonse zimene tikuyenera tikhale on top. Chachiwiri, mukanena kuti no, sizotanthauza kuti mwatikana. Nthawi zina no wanu amadzaonekera poyera patsogolo. Titazindikira zimenezo, timpemphe Francis Soyera atithandize kukhala anthu akhama powatumikira anzathu, pogwiritsa ntchito moyenerera zipangizo zofalitsa mthenga wabwino. Ndipo tipempherere anthu onse amene amafalitsa mawu mu mpingo kuti ndi uneneri wa Francis Soyera tigwire ntchitoyi posatengera mavuto amene tingakumane nawo. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.